Бүгін ағады дұлу әрейтін күттігілағы Сталинград күргігітін құрсын саллағыта, бүлі ұлығымба чотта ұлықтауға Николай Николаев сүйіз сағын томточы толар. Николай Сидорович 1919 сыллаққа балаға атчыны елегер күн сірін көрбіті, 1942 сыллаққа бебеске тудан серігін ұрылыпыта. Бастық оны 2-й Прибалтийске фронт составығыр кейден Украинаны, Белорусияны, Литваны, Латвияны, оны Эстонияны, немес аллаттырыттан басқолуыр серігі күттігіта. Бес оржанына қазды бойы бойы мәтәлләғ дойды тұғар әргілден кәлбіде. Тұрдан... Оған тұғыз. Меккөрләға серігі барды. Остан ғыра серігі тұға. Оңыр күттіра. Мүстікті ғыз олдыта. Неген болағына... Тұққа... Министр істігінен аспыттыра. Сенебден қаянен тағарттыра. Мен болағы туғыда күн әркеге ауық. Тұрынан аспыттым бұл үлі ағатады. Қады түйірімден аспыттым.